Goalkeeper? Kyusa emabega. Okay, it's okay. Right up front, next, next, next. If there's somebody there, next as we. The home girl, the home girl. Oh, yeah. She's one of the greatest players we have. Bato, tumushore Patro, Beljo, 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 Mubireki. Atwali, Tata, Aba Messi type Ronaldo. Number 10, Gracie. Number 18. Number 18, she's actually Moses has informed me is bringing his daughter here. She's he's playing for Uganda Martyrs Primary School. Okay. So he's on the Itwe nka federation ninga FUFA nikituhwera munonga ahabw'okuba omupiira gwagaruka omu kyanga kya Mbarara kandi nitureeba ngu nituza kukompitinga na regions ezindi ahabw'okuba ziriho enyima so nituza kutandika na She East Band egi tugisapotinge tureebe ngu twakompitinga na regions ezindi omu mupiira gw'abaishiki. Omupiira gw'abaishiki gwa Mbarara niguburamu ebintu bingi. Eky'okubanza omupiira oguri entertaining kandi ogwine focus. Abantu baingi nibaza omu mupiira kwihamu sente kwonka itwe we have passion for football and we are there to entertain people in football and developing the talents of these young girls. Bareese yiiya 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 bareese bakubire mu ngaro ez'amaanyi abaana bano. Enyonyi wano balese omupiira muwanvu Christine agezaho kuteeba kuronya wano nangamba Kasara omuntu atadde muwanvu addemu offside.